Bo chens pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisa BQ. Oyente, televidente feliz djasabra. Esaki ta Beku, bo programa di tur djasabra mainta. Nos ta ei pa nos hendenan, nos oyentenan i e televidentenan ku den sùit ei. Nos sa ku boso ta warda i rònt Boneiru. Ademas, nos ta bula frontera un ratu, bai leu for di nos frontera kaminda nos sa ku tin hende ta warda e momento aki. Awe mainta nos ta akinan den studio. Feliciano mes ta na control, anto Chon mi colega di tur djasaba mainta ta ei hunto cu mi. Chon con ta? Bon dia Guis, nos ta hopi bon. Awe ta un djasaba cu no custumber manera nos tin custumber, pero esei ta kita si cu e djasaba ta bira un djasaba interesante pa nos, nos topico. Bon dia Feliciano y nos invitado Bubuy, bon dia. Mi ta kere cu manera nos a cuminsa aki. Nos ta sigui dal bai ku tur kos ta kana nèchi. Si Chon, ma manera nos ta bisa nos a kuminsá e djasabra aki, awe ta un dia masha plasentero segun mi, pero nos ta bai manera nos por bai. Nos tin un invitado, anto nos lo bai kombersá kuné awe mainta riba un tópiko interesantísimo. Anto e invitado aki su nomber ta Bubuy Cecilia. Bubuy mori bon dia. Bon bini. Bon dia Bubu. Danki pa e invitashon. Chau tambe bon dia. Bon dia kaba bo ri. Kontento di huntu ku bo sigui. Si, nos tambe ta sumamente kontento pasobra e ultimo dianan ku nos ta mira ku tin un sosiedat ku a kumpli un kantidat di aña, masha hopi aña. Anto shen aña awor nos tin e presidente, nos ta komprende bo boy ta presidente, nos ke bai bek un rato den tempo pa nos bai tende shen aña pasá ta ken ta ta e pionero, ta ken ka bin ku e idea pa funda un sosiedat, anto kiko e meta ta ta? Ok. Bon, shen aña pasá, en bèrdat tin un persona ku a bin ku e idea, tabata señor John Pourier. John Pourier ta tata di Marino Pourier, señora Martina Anthony, i awor aki tin un yu di dje ta na bida ainda ku ta señora Eula. Eula. Mi sa si bo konosé. Mester ta mama di Richard. Juist, mama di Richard, Wilbert, etcetera. Si, si. E ta na bida ainda, e otronan si tur a fayesé. E a bin ku e idea i despues papiando ku otronan, nan a bisa ku ta tempu pa hasi esaki. E motibu ta ku nan ta kere yuda e hendenan ku. Of famia di hendenan ka fayesé i ku a hera den problema pa e parti finansiero. Pasobra ora ku hende muri e tempu aya, pero awor aki mas pió ainda, bo mester hasi hopi sèn. Hopi sèn pa bo por dera e defuntu ei. Anto e tempu aya tambe esei tabata e kaso, aunke e tempu aya tabata o henteramente otro un tempu naturalmente, pero Nan tabatin e situacion cu hende muri mester a dera un bes, ke mende cu mester a wak ori con pa haci, mester a soru pa traha mortaha, mester a soru pa pa bai traha caha pa pone defunto aden, mester bai coba buracu, mester bai anto corbon mester dera dentro di binticuater ora of prome cu binticuater ora, pero tur mester sosode rapidamente, tin tempo pa bisa wel. Gobierno bin yuda ki of ken. Y e tempo un otro cosa ta cu tabatin reglanan estricto pa entiero tambe. Den Santana tanto hende por a bay aden, tanto tanto regla tin. Cos tabata gobierno tabatin su parti, anto segun mi Iglesia Catolico tambe tabatin su parti. Cu a cuminsa yuda hende na e caba. Esei ta tei caba. So, ainda tin aki na playa tin Sociedad San Bernardo na misa aki. Ke men esei na Rincon tabatin Sociedad San Ludovico. Ah, ok. I pero un dado momento segun mi sa dikon pero. Hendenan ta kere kuminsá ku nan mes sosiedat, nan yam'é un sosiedat liber, ku no ta pa katóliko so. Anteori einan e kos a kuminsá kana, anto ku nan a disidí ku nan ta bin lanta nan mes sosiedat, kaminda ku Iglesia Katóliko no tin nada di bisa nan, pastor no ta tin nada di bisa nan. Puro kon ta tin e tempu ei. Sí, ta tin e tempu ei, chon. E Kombersashonnan a kuminsá. Tin un grupo di, nos a yama nan pioneronan ke tempu ei a kuminsá kana ku e idea, nan a entendé ku otro. Ta un grupito di, mi ta kuadra for e kabes di kita kuantu nan ta ta, pero nan a sigui kana, a kuminsá bin ku e pensamentu tambe kon ta bai regl'é. Ku ta hasi e mes kos ku esun pastor, na Rincon nan tabata yama e sosiedat di pastor. Si nan ta bai hasi e mesun kos, si òf nò. Anto einan tur e kos ne bin diskushon kon ta paga, kon ta ki. Paso nos a papia kinan di aña diesnuebe binti kuater. Si. Den añanan promé ta tin un pandemia. Nos un papia pandemia tempu lo lesa nan ta bisa bo ta tin òf bo papia ku hendenan di tempu den binta mucha papia ku hende grandi ta bisa bo si ta tin un malesa ku ta nan ta yama malesa di kabouter. Kabouter si. Anto hendenan a muri e tempu ei. I esei a nifiká ku e situashon tabata tòg un situashon Hopi pèrtá. Sí. Hopi pèrtá. Hopi, un situashon hopi difísil e hendenan a nan mes den dje. Esei nan tur a yuda ku mester a a kuminsá kana ku e idea, pero kosnan ta pasa. Anto e hendenan a nan ta bisa ban, ban kuminsá pa kaba paso e nesesidat t'ei. Sí. Pero Bubu, mi ke laga e pida aki pa mi lubida riba dje. Bubu ta bisa E hendenan kera lanta un sosiedat liber. Liber, si. Ta tin restrikshon, ta kita e restrikshonnan ku ta tin ki hendenan no tabata gusta òf hendenan no ta kere. Mi no sa presis, nos no sa presis ta kiko ta di situashon, pero un kos ta si ku mester tabata katóliko. Ta uno. Esei ta un bisa liber, anto yori tur hende por bira miembro yori. Bo mester ta katóliko, bo por ta protestant, bo por ta bisa sin sin ningun religion tambe, bo por bira miembro pasobra e ta un sosiedat liber. Anto asina e kos ta kana bai yori bai yega bira ku nan bisa no, nos ta bai kuminsá kuné. Anto yori nan a kuminsá ku e sosiedat ke meta pa yuda E miembro ku fayesé su famia ku nan por sòru pa un entiero digno pa e miembro ku a fayesé. Esei ta e meta, sòru pa un entiero digno pa e persona ku fayesé. Sí. Pues asina e tabata e prinsipio. Sí, esei tabata e prinsipio. E salida Anto, ya, pastor no tin nada di bisa einan. No, pastor no tin nada di Tur bisa hende einan. por, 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 por bira miembro. No ta menshoná ta kiko nan mester a kontribuí kuné e tempu ei. Nos no sa presis kuantu di, den prinsipio kuantu e ta ta, pero no tabata mashá sèn. Sí. E tabata, e tabata hopi sèn. Kaminda nan mester a kontribuí ta tin un diskushon kon ta bai hasié. Pasobra promé nan a bisa oke kuminsá paga pa luna. Despues nan a bisa no mester wak e tin ku bira manera un sam. Despues ei tambe bin diskushon no sam no pasobra esei no ta bon pasobra ta yaba ku problema ku sèn. Sí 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 kere warda e sèn. I e ora ei nan a bin ke e nan a buska un polis a bin despues gezaghèber tur a bin pa papia pa duna nan idea duna un pensamentu kon lo mester sòru pa e bira un organisashon ku ta bon i na òrdu. Anto e ora a base di esei nan a yega na e pensamentu wèl e no ta bai bira algu manera un sam, ke men nos konosé tambe awor aki un seguro di entiero. E no mester bira un seguro di entiero. E mester bira un sistema ku ta yuda e hende dirèkt pa su entiero. Anto lo bira e ora ei na momento ku e miembro fayesé e otronan ta kontribuí na su entiero, pa e gastunan di entiero. Ke mende un sorto di solidaridat, un sorto di un kos sosial e ta. E meta sosial ta hopi grandi den esaki i e Esei tambe mi ta kere e nomber, esei tambe ta un kos kon bin nan skohe nomber di San Antonio de Padua? Awe ta net un pregunta ku ya kaba Sí, pasobra ora bo bai lesa San Antonio de Padua e ta un santu ku ta un santu ku ta e santunan mas popular. Santu portugues. E ta nasé na Portugal, despues el a traha na Italia, el a muri na Italia dia diestres di yüni diesdos 31. Anto e tabata un predikadó, un teólogo. Sí. Anto e ta na promé lugá un santu pa pobernan. Anto tambe tin bo sa tambe ku ta ora bo pèrdè algu bo ta resa na San Antonio pa bo Sí, haña bèk. sí. Ja, ja. Sí. Anto esei e ta masha popular mes den iglesia. Mi ta kere esei tin di haber E motibu, kombinashon e motibu di ku nan a duna e e nòmber ei. sí. Pero eksakto nos no tin e informashon ei pakiko e nòmber ei. Sí. Ne, pero en todo kaso e meta ta pa yuda e miembro. Sí. Un parti solidaridat di un pa otro. Un parti sosial. Esei ta algu ku te we esei ta e meta. Te we. E meta keda mesun kos, tempu a kambia, e situashon ban bisa no ta mesun kos, tur kos a kambia, nos por draia tampoko manera nos manera nan hasié na prinsipio ya, pero nos ta ei pa sigui ku e mesun meta i ta esei ta loke ku direktiva ta tin bon bista p'e, mira p'e meta no kambia, p'e keda asina e meta tene ta funshoná mesun kos. Sí. Pues e sosiedat tin miembro. E tin su miembro. E ta un su personalidat hurídiko ta un vereniging. Ok, Un juist. asosashon e ta. Sí. No ta un fundashon. Ta un Dus un ei nan asosashon. e tin miembro i ta mester tin elekshon pa Korekto. skohe Direktiva, Direktiva, korekto. I mester duna kuenta i rason na miembronan. Esei ta, esei ta. Pero ta un hende ku hopi kapasidat pa e tempu e sigur pa a mira un hende ku hopi vishon laga nos bisa asina. Sí, E mene señor John e tabata pa motibu ku Pa bo por lanta un kos asina, anto e si esnan ka siguié tambe ta hendenan ku sa de ke se trata bon Korekto, pa si. keda mantené kos i pa ta pa tin shen aña awor. Sí, en bèrdat esei loke John ta bisa ki ta importante pasobra tur kos ta kai lanta ke hende. Sí. Anto den kaso aki bo a bisa e dirigentenan na promé lugá. Sí. Ka dirigí e organisashon ki tur e tempu nei, tur e aña nei, i e miembronan ka kumpli. Juist. Sí. Pasobra esei ta algu, no sa papia shen aña, pero no ta shen aña bisa wèl dies aña ta tei, despues bai bin bèk, no. Ta bo mester a sigui konstante, sino tur kos ta brua. I, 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 i durante, bon ya, si ta dies aña, E bo bisa wel ta tin aki un par di problema chikito aki nos a dreche, nos a sigui bai, pero shen aña ta hopi cos a pasa. Sí, en berdad. Anto anto tin hopi cos por ta cu ta dushi, cu por ta tin hende lo a pensa oh laga cu para, pa tin hende cu a bisa no, nos tin cu sigui, pasobra pe a cumpli shen aña awor. Sí. Anto manera mi a tende Bubuy su speech na radio tambe a bisa cu tin cu prepara pasobra Esnan ku tuma hopi ki tin pa nos bai yega e otro un shen aña. Korekto, si. Pero tin ku sigui bai. Pasobra ate lo bai shen aña, dikon e bo bai shen aña mas? Awel, juist. Si, asina mi ta mira einan. Awor, e, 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 e pioneronan, wanneer nos ta bisa, ta kua ta a, a bira e promé presidente? Bon pregunta, Bubu. Mi sa fo'i kabes. Tin, nos tine... Na nan Dokumentá, si. Si, si, tine dokumentá fo'i kabes. Mi ta kòrda si ta ke... Anto, segun mi ta e Pourier mes tabata e prome presidente, bo sa? Segun mi ta te mes. Alexander Pourier, John Pourier, te tabata e prome presidente segun mi. Anto, despues djei nan sigui tur e otronan a sigui bin. I mi tin ku bisa ku nos tin un buki, E Corazon di Rincon, ku ta ei den tin nobenta aña dokumentá. Hopi bon. Ku Arthur Sealy skibié. Hopi bon. E ta dokumentá. E buki ta obtenibel. Ke ta bai den librerianan na Del Mar i na Bruna. E buki ta ei. E ta na papiamentu i hulandes i nan bo por haya. E ultimo dies añanan aki ta den, pero e ten ku nobenta aña, e sosiedat ta kumpli nobenta aña di eksistensia, nos a disidí ban dokumentá e organisashon aki. Anterior e dokumentonan ta ei, nótulonan di reunionnan ta ei, reunionnan general, tur kos ta ei ku por a dokument'é. I Arturo a bai buska tambe den archivonan di iglesia katoliko, di di gobierno, di kiko haya mas informashon tambe. I asina ku por haya e e informashon pa sa eksaktamente kon kos a kana den nobenta aña ni. Anto tin ei den bo ta haya hopi informashon kon tur kos a bai i kiko. E buki ta optenibel i seka nos na Rincon tambe, na Kas di Sosiedat tambe bo por kumpra e buki ei. Men sa presis djariba bien bo Sí. A cuminsa asina aki, a traves di aña a sigui cambia, sigui cambia. presidente ku direktivanan a sigui kambia. Sí. Den den e presidente ei mester tin un fama Anthony no? Sí. Sí? Sí, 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 sí. Bo bo tin razon pasobra Tonton no. Ate? Tonton ta nos famia no. Ok, korekto, bo tin razon. Pasobra Tonton, Depende Tonton. kon a skibié tambe no. Ei pa tra òf no. No, pero eso skibi skibi mes kos bu. Sí, sí, sí. Mi ku mi ku Win, yo i Tonton. Yes. Nos ta den klas huntu na skol semper. Ok, ok, sí. Nos ta sa ku nos ta famia di otro. Ok. Anto e a bisa Arthur, so Arthur a entrevistá esnan grandi ku ta tei e tempu ku el a skibi e buki aki. Tonton a bisa e lo e palabra ku Chon a menshoná awor ei, el a bisa ku e hendenan aki tabata hendenan di nan tempu. Di nan tempu. Anto esei Ku ta algu ku pasobra tin ku bisa no ku ora bon hendenan ta hendenan ku ta tin a bai hopi skol ku ta tempu ta tin tantu skol kos tin ku hendenan ke bai kos pero nan ta sa kiko nan ta hasi nan ta tin e boluntat pa hasié i nan sa ke nesesidat si i nan a kumpli kuné nan a hasié. Si pasobra mi ta pensa mi ta pensa awor ei Ku ta pastornan tabata disidí riba Santana, riba tur e Tur kos, sí, korekto. Awor, ora ku a lanta e sosiedat ei, e tempu ei, bo a lanta tende ku ta susuteit nan sa pasa. Na susiteit, susiteit. Ora nan a lanta e sosiedat ei, kon nan a deal ku e asuntu di e, pasobra ta e mesun Santana tin ku bai usa, awor kon a deal ku e asuntu di pastor ku nan ei. Esei no tabata problema pasobra sosiedat no tabatin di haber ku Santana. Santana keda di parokia. Di parokia. Pero e pastor lo ta tin di bisa si. Si. Anto e riba tin a ya. E ta problema pasobra ta ku e famianan, ku e famianan bo ta atende. Si, si, si. Anto e Santana ta pastor. Ah, no komprende. Esei te wet mesun kos. Si. Tin komishon ku ta maneha, tin esakinan, pero. Ta asina e ta. E ta e ta pastor ta atendé ku Santana i nos e sosiedat no ta ber. Nos a hasié un temporada si ku mi ta den ki mes nos a yega manehá e Santana katóliko pero esei tabata riba un petishon spesial di Monseñor Ellis ku a bin te Boneiru serka nos na Rincon bin papia ku nos pasobra ta tin un tiki problema pa hende bai den komishon despues ora ku a un komishon hendenan ta kontentu ku hendenan ka bai den komishon ta tin sierto Nos ta vrun vrun asina aki. Anto ku Monseñor Yori a bin, el a puntra nos ki posibilidat tin ku nos por maneh'é pa un temporada te ora ku nan por set up un komishon. Nos bisa oke, nos hasié pa un algun aña. Anto esei tabata dor ku nos ta tin un infrastruktura kaba na na sosiedat. Tur djadumingu. E ta habrí, miembronan tin paga kontribushon, bo sa unda bo ta e tesorero, bo sa kon ta atendé kosnan. Anto e ora ei kesei bo por atendé Santana tambe mesora serka nos. Pero esei ta un temporada. Despues obispado bisa no, nan no ta bai sigui ku e sistema aki, nan ke, no, no ta problema. Nos ta duna nan relato, duna nan tur informashon, buki banko, sèn, tur kos ku ta tin. Pastor, no ta tin pastor di Rincon e tempu ei. Ora ku hende obispado na bin Boneiru nan yama nos pa papia, nos a bisa nan, Segun mi nan spanta pasobra ora nos a bisa nan esei no ta problema, boso ke hasi boso maneho nos por sòru boso ei un bes. Pasobra parse na Kòrsou nan ta tin problema ku komishonnan, na Aruba nan ta tin hopi problema ku komishonnan, na Isla Riba pasobra ora nan a yega nan bisa no ta nos Santana, boso nan a bisa nos no, e no ta di nos. Awèl. Nos bo tene pa nos ndei nos ta di obispado e Santana ta. Anteori Santana a keda di obispado nos a bisa ata Santana aki pero no tin pastor na Rincon pastor Andres ku ta aki nan ku tabata atende Rincon bisa no wara dia Rincon aya pastor despues pastor Ivan yega ora pastor Ivan yega pastor Ivan a bisa no wara un rato ta hola yega en ke tuma e Santana ainda Ke men no sea nos kuné tòg ta kere. Pero nos a hasié si, djei entregá tur relato na pastor Ivan i su komishon i nan a keda kuné ora ki nan sigui bai kuné. Awor kiko a bira di e sosiedat di pastor mes? Entei mas. Entei mas? No, no, entei mas masha tempu entei mas. Mi no sa kiko a pasa ni kon, pero entei mas, no. Entei mas. So, a malanta mi mi welo ku welanan aki mi sa mi welo si mi paga sosiedat. Di pastor i paga e sosiedat. Ke vez di tin societeit, meneer Chong, societeit. Si, paga societeit, paga sociedad di pastor. Ke vez mester a paga, nan ta den dos sociedad. Nan ta paga. Un pastor of nan mes no mira ya. Mi sa ku ku Pakiko dos? Dos i dikon nan stop e mi no sa. Pero en tema si. Pero laga nos bisa, ora nos a papia cu di pagamento cu cos ey tin bia nos a, mi mes a lanta aña mi mama ta paga su su tijd, mi ta gusta e palabra masha tanto. Son son conoce na Corsou? Na Corsou mi conoce si, pero no cu no cuminsa cu mi mena ta den. No, pasobra na Corsou nan ta yama e seter. Seter, ya esa seter, si. Seter nan ta bisa. Seter nan ta bisa. Si, pasobra na Kòrsou tin diferente. Si, tin. Na na banda riba tin Montaña, Santa Rosa, na banda bou tin na Soto. Si, semper nan ta bisa na Kai Seter. Kai Seter, juist. Ke nos bisa kasi sosiedat. Si, anto ke tu bai na Kòrsou ora ku ya mi a kaba skol, mi a kuminsá traha tur eseinan. Nos a tum'é tum'é over. Ku men dici mi mama manda bisa sa ku of mi sa ku mi mama ta paga sosoteit aki nan pa nos. Ora mi a kasa mi mi mama sigui paga tòg bai ke tu bai ta mi a tuma kon nan over ora mi bin Boneiru mi tabata pasobra e e montante ta asina abou bo ta mi ta bent'é manera un dies aña dilanti asina bai. Asina ki nos a keda ora nos a yega Boneiru na mi kasá mi ku mi kasá a disidí ku nos a sigui pag'é tòg. Ah, chon chon ta den sosiedat Esun di San Bernardo. San Bernardo, si. Sí, ok. Anto ke men nos a sigui pag'é so ta un tradishon pa mi Sí, kon e tabata. sí. Anto mi ta bisa ku ta montantenan ami ta mi por imagina mi di shen aña pasá Sí. ta un montante. Asina bou compara cu awor naturalmente. Si, si, si. Y y ta tin e facilidadnan cu tin awendia cu cuenta di online cu bo paga cos bo ta yega computerisa ni nada di cos ahi. Pero toch e hende ta bay religiosamente bay paga su su societeit. Pero esey ta sucede cerca nos tin na shon. Hendenan tey tur djadomingo, hendenan tey, hendenan ta bin. Bin paga nan sosiedat pasobra nan sa ku nan tin ku kumpli pa e kos por sigui drai. Sí, i ta un kos hopi sosial, wanneer bo buya bisa ora atei, e hendenan agrupá paso e hende a hasi un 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 kon ta bisa hasi un kombenio ku otro ku ta ku ta engrandesé sosiali e sosialidat. Sí. Korekto. Pasobra bo bini seke no ba ba hasi un kombersashon chikito i bo paga bo kosnan pero e ta yuda tambe un montante ta yuda un otro ku no ta tin. Korekto, ta esei ta e kosnan. Ante esei e e kos a krese hopi den e nan dje tempu awor aki kosnan moderno a kita esei poko. Mi sa ku awor aki ku e ta bai pero manera bo wita bisa tin hende, nos tin un hende na lia? Si? Oyente bon dia bo ta den aire. Bon dia, feliz weekend. Igualmente. Si. Tendendo e programa, Bubui, Carmo, Cecilia, Fabien cu e shen aña di Sociedad San Antonio de Padua y cu e edificio bunita cu a worde construi pa e organisacion. Ta un joya di un edificio, bo bisa un edificio moderno den e bario di Rincon, apesar cu nos a worde bandoná. No tin ningun desaroyo mas, pero tòg e organisashon a hasi esfuerso pa trese un edifisio bunita pa lanta e bario di Rincon. Lokual bo bui a trese dilanti ta bèrdat ku ántes dia ku e organisashon ei a lanta tabata un parti di edukashon i disiplina di e hendenan e tempunan ei, pasobra si e mama ku e tata Drenta den organisashon nan tabata afiliá tur e famia den e organisashon pa bira miembro. I asina e e organisashon keda krese, sorry, te ku awe e el a yega shen añ ke meni un un organisashon stabil ka bin pa keda. Awor aki mi no sa kon e hendenan awor aki a afiliá einan ku tin OBNS afiliá, pero mi ta kere e e e e rais a kuinsa for e tempu ei ku manera mi a bisa ku e famianan afiliá nan tabata keda nan ta afiliá e yunan hinka nan den e organisashon. I di mes ora ku e mama òf e tata no ta ei, e yunan a keda den, nan tambe haña famia, nan ta keda hinka e famia den, ku e relashon keda krese te awoki. Mi ta kere ku mayoria hende di Rincon, hasta hendenan di Kòrsou, Aruba, ta lanta na Boneiru bai biba den e lugarnan ei ta miembro i nan famianan tambe ta miembro. Ke men mi ta un relashon ka bin pa keda i ta manera bo bui a bisa mi ta spera ku e e generashon ku no tin hoy en dia lo sigui mantene e organisashon ei ku no por yega shen aña mas. Bo bui pabien ku e organisashon i pabien na tur e miembronan. Danki. Danki. No sinti bo falta si na e selebrashon. Enton na celebracion. Ta tei, ta tei, ta tei. Bo sinti su falta, bo sinti su falta. Pasobra el ta na reunion, mi ta kòrda, el a bini aki bin reunion general, aña pasá mi ta kòrda el ta na reunion general i nos a kombersá basta. Nos a kombersá basta. Manera ora tin reunion, no, tin e miembronan ta akudí tambe Esei ta masal. nos problema mas grandi, Charles, Chong. Esei ta nos problema mas grandi. E nan ta bin reunion. Ega men di tu cos ta bay bon, nan di no di bin, nan di Mi ta trece, kere te sei, mi ta nan ta kere. trece nan nan idea nobo ni nada. Nada, nan no ta bin reunion. Esey ta nos problema. Of nan di Nos nan ta di berguensa. nos ta saca invitacion, convocacion pa reunion general, segun statuto nos ta tene prome cu, ta bisa dentro di seis luna despues cu aña caba, pasobra e aña di organisacion ta core Pareu ku aña di kalender. Despues di aña kalender ei, dentro di seis luna bo mester pone bo reunion general. Nos ta sòru asina aña habri, sera buki, pone tur kos na òrdu, pone kla, den luna di mart nos ta tene nos reunion general. Anto, aña pas aña aki tabatin hopi trabou ku kos aki ku nos a hasié den mart, nos a hasié den yüni. Pero E miembronan ta bin. Miembronan no ta bin. I esei ta ora ki tin años kaba ku nos tin e problema, miembronan no ta presentá. So nos tin statuut ta bisa bo mes tin quorum pa bo por tuma desishon. E quorum, nos a pone e quorum na un equis kantidat di miembro. Awor aki ta sinkuenta miembro mes tin pa bo por tin quorum. Nos no tin quorum. Nos ta yega quorum. Nos tin ku hasi uso di e artíkulonan di statuut pa bisa wèl Habri sera. Habri sera, habri bek despues di 30 minuut, ku of sin quorum bo ta tuma desishon. Ta kuantu miembro tin mas o menos? Nos tin alrededor di un mil miembro ni. Si? Si. Si, anto. E ta, e ta interes un tempo di reunion. Pero toch nan, nan ta paga religiosamente. Religiosamente. Nan ta ei, nan ta paga, pero nan ta bin reunion. E celebracion mes. Tur hende ta pendiente pasobra nos a cuminsa anuncia for mas tempo tene ki nos ta trahando duro pa nos tin apertura di edificio mes dia cu celebra shen aña. Prome november ta dia di celebra shen aña. Tur hende sa pero toch nan presenta. Ta tin hende si, ta tin un grupo di hende si presente pero no e cantidad cu bo ta spera bisa ey hendenan ta bin ta shen aña tur hende ta mira edificio nobo tur hende ta contento tur hende. Pero, pero ta un Tanta cos, veces ta. sí, pero ta un cos toch, mi ta kere ta un manera un costumber di nos, mi bisa antiano do por ta ta asina, pero den di organisacionnan mi a sinta tambe, nan bisa mi pero chon a ta con ta bay bon, Sí. pero mi ke man si a ta bay bon mes no, bin duna mi mas animo pa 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 cosa sigui mas bay. nobo. Sí. I corda bon. Ta bo sen tin aki nan. Sí, sen, sen. Bo mester bin wak kiko ta pasa no. Bin wak kiko ta pasa ku bo sen. Bin buska drechi. Bin buska drechi pasobra sen ta un kos no ku masha fervelo. Masha fervelo. Ta ei tur bia ta ei problema ta kuminsá. Sí. Tur bia. Sí. Awo oyente televidente nan ta mira nos ta bebe kofi Feliciano. Masha danki p'e kofi. Abo ofresé nos un kofi. Anto pastor. No tumo pa kustumber si. No, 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 no. Kustumber, kustumber no por. E bèrdat e kofi tumo Feliciano. Pero, pero nèt ora ku bo bai ku nos a papia di San Antonio de Padua, nos a bisa ku ta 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 portugues e ta, no? San Antonio de Lisboa e ta. De Lisboa. Si, el a nase na Lisboa, si, si. Na diesun noventa i sinku. Si. Jesús no Pero 25. na, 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 na Lisboa mes sin hasi nada, e hasi no milager. Vamos a esa. Pa casualidad mi sa cu el a nace na Sí, Sí. Portugal, sí. Maria ta wordo yama San Antonio de De Lisboa. De Lisboa. Ah, de Ok. Lisboa. Anto na na Italia nan a yam'é di Padua. Padua. Si. Awor Bubui. E tin e tin prome ku Bubu sigui e tin su basilica na Padua. Ah. I Arthur Sili ta bisa mi ku el a bai anan na Padua el a bai na e katedral di Padua kaminda ku nan tin e mi ta kere nan tin e restonan di e e santu aki. I tambe interesante ta pasobra e lesa tambe obi dje ku dentro di diesun luna ku el a fayesé ya kaba nan a deklar'é santu. Ta hopi rápido no? Bo sa kon e ta bai den iglesia katóliko. Si. Si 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 e mag. Bubui, loke mi ta bai puntra. Ok, miembronan ta paga, un hende muri. Un di e miembronan a muri, ta kon e kon e kos ta bai ori? Pasobra ta ken ken ta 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 esun ku bo tin ku hasi kontakto kuné, anto e asuntu di sèn semper e pregunta ei tabata so. Sí. No, ta asina aki ku tur miembro tin su buki. Ah. Ok. E tin su buki, ora ku e paga, tesorero ta nota den dje, fulan i tal a paga, e ta paga, el a paga te tal number. Pasobra kada miembro ku fayesé tin su number. E number tantu, el a paga te tantu. Asina bo ta administr'é tambe, no? Bo sa presis Cuanto morto e debe. So ta bisti aki bo tin tanto e debe dos morto, e debe tres morto, anto e ta paga su contribucion asina ahi. Y esun cu tin e buki, cu ta e famia mas cerca, ta bin cu su buki, e ta bin cobre ori. Un hende bo yega bin puntra. No, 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 no. E mester bin cu bo buki, e buki di e defunto, y bo mester bin cu su acta di Fayesimentu, su overlijdensakte. Bo ta bin ku ne ora ei, anto esei ta bai den nos file ku tal dia a paga pa tal hende, pa tal miembro ku a fayesé tal i tal dia, i ku tur su kosnan dokumentá den atministrashon wardá. Sí. Un tin tin un hende di yenamento di formulario di benefisiario ku kuenta ei? No, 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 no. Ke men. Bo ta e famia ta e su sen, nan ta disidí kiko nan ta hasi ku e sen. Ta un montante e ta. Ta un montante manera awendia entiero ta hopi sen. Mi ta kere le ta yega dje tantu ku kumpli e kompleto. Ta un parti e ta, no? Ta un parti e ta, korekto. John ta bisa e bon. Ta un parti e ta pasobra awor aki e loke ku. Nan bisa esaki, kontribushon ta dos sinkuenta. Imaginá Pa morto. Awor aki. Sí, e ta dos sinkuenta. E fe shen ai. Sí, anto e famianan ta risibí 2000 dòler na momento ku e miembro fayesé. Sí. Esei esei ta loke ta awor aki, ku en bèrdat ta pa yuda pa kubri gastunan di entiero. Cuanto lo ta ta e shen aña pasa? Ih, bon pregunta John. A mi binti idea cuanto ta ta. Pregunta Arturo, so Arturo. Si, Arturo scribi buki toch? Si. Si, pero e no tin, mi ta corda, pero so ta tin un dado momento e tabata dies cent. E tabata tin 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 despues el a bira binticinco cent, dies placa, despues un yotin, despues poco poco ta subi. Ta pa un hende djawo haña un bista, no? Si, berdad. Pero e tabata. Tiki sèn promé, masha konsiguí, pero tur e yuda pasobra e tempu e kos tabata traha ta trae kaha ku palu ku konsiguí trae e kaha pa e defuntu bai aden, despues tin bai koba buraku, bai santana pa asina aki por a dera e defuntu. Pero e punto ta ku. Asuntu di murimentu, entiero, ku esaki ta kos ku nos ta gusta papia di dje. Bo sa kon preferiblemente nos ta papia dje kon i. I siendo tambe ta parti bida. Si. Sigur sigur. Si, ma ta un kos ku mester papia di dje si. Si. Tin un amigu a bisa mi, nos ta kòmbersá un bia antes ta bisa kon El a bisa di ku e ta bai kombersá ku su kasá pasobra e koni ta koi papia. El a kuminsá papia ku e kasá ta bis'é, Noe, nos mira kon nos dos a kuminsá, yunan a bini, bida ta dushi, pero bo mes sa ku. Un di nos lo tin ku kasi ku ta bai promé i kasi no no sigui papia, no pasa, no sigui mas. Ya sa par'é. Ami na casa no. Koe ta manda konta historia di Feli. Nuende ke papia dje kosi. Nan ta gusta papia dje kosi. Nan ke papia. Nan ke papia. Si, e, e, e. No, no kos ku nos ta gusta papia di dje, si ta. No, no, no. Pero Ya, ta E kos ta no parte tur parte saku, feor no pa tur nase. saku, e momento ei ta yega. Sí, sigur sigur. Sí, tin un oyente na liña. Oyente, bon dia. Bo ta Bon di aire. dia, felis, un felis djasabra. Mor bon dia. Bon dia. Wow, un djasabra calor den den tera cu ahora aki tin tiki nubia. Den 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 capital lo. Sí, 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 awo. sí. Eh, Bubui, masha pabien di e comision di e asuntonan di di Patoa ei, antobra cu un cos cu nan a mane Bubui nan a mantene e e e grupo ei shin aña. Awor un cos si cu a bay perdi ta e coe ta un custumber di antes no, hendenan cu ta reza cu ta reza rosario, segun mi un tiene cu pa reza rosario nei mas, tur cu nan a bay perdi. Pasobra e koe ta un un kustumber di andes, no? E nan ta bin resa rosario e shete dia na kas. Pero awo ki kos, awo ki ta tres tres misa tin dje ei hala tapa. Ok. Bon bo. Tin tin resamen di rosario ainda tòg? Segun mi si. Sí, pero no manera antes, manera ke ke Yandy ta bisa, e no ta asina ki ku ta e nuebe dia, bai despues tin ocho dia, bisa bo ocho dia, ku asina, sin temas, no. En berdad. En temas, pero esei nos. Un costumber ka bai. Ka bai perdí, pero no sin nada di haber k'esei. Esei ta kada hende mes ta disidí kon e ta atendé ku ku henter e situashon ei di e entiero i djei kon e ta atendé ku despues ku su famia a muri. Awor e tempo ya Bubui ta tin un a lanta den un pida di esei tambe ku manera e hendenan ku a muri madrugada ta dera un meinta trempan. Sí, bai A prepara muri, mesora a muri pa dera. meinta ta deraba tardi un Tardi, kos asina korekto, anto sí. anto tempo ya e e e morto ta para na kas di e hende. Sí. Ma ma pasa den e pida ei tambe den den kuater aña pa sinku aña. Sí. Pero mi ta bole bisa Ta costumbernan ka bay perdi rapidamente no pasobra e ora cu mane si un hende ta drumi na cama cu nan ta bisa cu tin salu mas bo tin bay prepara cierto cosnan y mi conoce di hendenan grandi mi ta kere ta door di experencia nan nan lo ta a actua asina tambe y traha nan cay morto ward'e na cas mes por ta Ariba riba balki den sala mes por ta tin kachi kai morto di bi awor por tabata traha dibo por un otro hende ta muri por ta e midi di e e midi di e kon ta yama e midi di e ka tambe ta un rol na e defuntu tur e kosnan ei ta kosnan ku tabata hungando e temponan aya. Sí, ta asina ku manera Chon ta bisa, mi por bisa ku mi ku Chon, ora Chon papia su tempu ta kuadra ku esun di mi, nos ta nase mesun aña. Sí, sí, sí. Aña sinkuenta. Aña sinkuenta, nos di añanan sinkuenta, nos nos ta di añanan aña sinkuenta, diesnuebe sinkuenta. Sí. Awor, Ora ku hende nan tabata traha nan kaha, ward'é na kas, despues ku a bin sosiedat, nan a kuminsá ta, sosiedat a kuminsá traha kaha tambe. Pasobra pa yuda ku hende por tin un entiero digno, ku a mi meta, a yuda ku na momento ku tabata nesesario, a yuda hende. No ta tin kaha ku hende pa evitá. Hende ku no a traha ku su kaha ward'é òf kos di manera John ta bisa, sosiedat tabata traha kaha. Ta sòru tin su karpinté, su hende ku ta traha kaha, ora mester tin kaha. Despues ta tin tambe ta tin ya ta karga morto bai pa Santana, despues ta sòru pa un wagen, un Garoshi. Kon ta bisa? Un. Un shers. Un shers, un draagbaar. A sòru, ke kosnan ku ta nesesario a sòru p'e segun tempu tabata pidi. Na momento despues a bin outo, tambe sosiedat tabatin outo. Pero na momento ku tin, por ehèmpel manera awor aki, tin un empresa funeraria ta sòru p'e kosnan, e ora nos ta bisa nos no bai hasié. Ya, klaro. Pasobra sin. No ta nos Paso- nos asunto. Sí. Ta ora ku no por otro, Sí. e ora ei nos ta kai aden pa yuda e miembro. Ja. Esei, esei a pasa. Ke men den historia di Shenki, tur tin tur eseinan. Ku un dado momento tabata traha kaha, despues ta tin outo, despues ta tin tur esaki ta ta por kaha. Na un dado momento ta tin un empresa aki den playa tabata bende kaha, famia Martijnen. Sí. El a sera. No ta tin kaha. Nos a via un agensia na Kòrsou, nos a buska kaha for Puerto Rico, nos ta bende kaha na Rincon. Pa nos miembronan. Ke men di ku un miembro i ya e ganashi no ta tin mester tei. No. Ta djis pa bo kubri bo gastunan, un tiki kos pa e gastunan ku tin ku nos aki, pero e miembro na un kaha na un preis Conveniente. Conveniente e miembro por haya su caha pa nan por a dere den dje. Ke men di ta cumpli cu e miembro te caminda ta necesario. Esey ta loke cu Sociedad ta haci a traves di años. Sí. Awor, awor cuanto aña bo boy ta presidente di e sociedad aki? Foi aña 2003. 2003. Ke men di 21 aña, si. Sí. Eh, eh. Ta kasi un kwart di shen, no? Ta kasi un kwart. Sí. Ke men, ora pone elekshon gewoonweg. No, no tin e interes, no tin. I tambe loke ta pasa ta ku mi lo bisa mi mi nan lo ta kontento ku mi trabou. Sí. Ke men di ku nan ta bisa no, keda numa pasobra bo ta hasiendo un bon trabou. Sí. Ku direktiva nos buska hende pa bini direktiva, masha difisil pa hende pa direktiva tambe. Hende bai fasil. Tin, por ehempel, den principio ta hende homber so ta den directiva. Ta otro cos. Awor ki nos ta shete miembro den directiva, ta dos ta hende homber. Bo mira. E otronan ta hende muhe. Hende muhe. Nos tin hende muhe grandi, mucha muhe na mas yong. Nos ta purba ke tu bai pa atrae hobennan pa tuma over, no? Awor por ta tin hende tin e pensamentu pa bo ta pa bo ta den e directiva bo ta ta trabou henter dia lo tin. Un ta trabou di henter dia. No. E trabou Den directiva no. E trabou ta mester ta serio asi. Esei si. Si si si. Pero Ora bo ta responsabel no. Si responsabel. No ta un trabou di di meinde te tardi bo ta sinta den kantoor ta hasi e trabou. Pero ta keda e punto di no. E ku e morto nei preferibel no. Mi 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 ta bai aden no. I ta trabou tin ke men di e tempo ku tin dediká na dje ta trabou tin. Un ta kos tin un ta plaser tin. Nos ta para riba tur kos mester na òrdu. I komo presidente sigur ami ta Stret. Stret stret. Ke men di tur hende tin ku kumpli manera mester ta. Nos ta tene nos reunion tur luna. Direktiva ta bin huntu tur luna. Entre otro, tur luna ta controla kico tesorero a haci den e luna ca pasa. Esey sigur, sigur. Con con tur cos a move. Na na unda e edificio nobo cu Fermin ta referi na dje ta? Mes caminda. Ah. Mes caminda. Ke men di bo usa centro di bario toch? Si. Pabou dje. Ah, pabou dje. Pabou rooi einan. Si. Tin ta tin edificio bieu. Awor esey na un dado momento nos a nos ta bashia abou pasobra Loke a pasa ta e edificio nobo bin pa motibo cu no sa haci mantencion. Regularmente haci mantencion pero cada tanto tempo cada dos aña mester bay cera sker e edificio su su fundeshi no ta awanta mas. Hopi problema nos tin nos tin mester a cambia dak mester a cera sker mester a bay drecha flur mester Na un dado momento arkitektonan a bin mira e lugar, nan a bisa den kishonnan, e lugar aki no, mihó boso tumb'é traha un nobo. E ora ei nos a nos ta buskando sèn pa hasi mantenshon grandi, el a bira despues sèn pa traha nobo. Anto e ora ei mi tin ku bisa ku ta grasias na diputado dje tempu ei, señor James Kroon, ku kende mi a papia na promé instante, despues kos a sigui kana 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 bai, ku e ora ei a regla ku nos por a keda kla ku e sèn. Pasobra Miembronan na aña diesnuebe kuarenta nan mes a traha e promé edifisio. Esun esun ka benta bou. Sí, pero e tabata un otro edifisio, pero a sigui traha riba dje, kampia, drecha, pone seka, drecha, pone garashi, pone kiko, pone pone outo, pone kimen, tur sort di kos a bin. Pero miembronan e tempu ei. Riba sa mester sa, ami ta tei tempo ainda, 1840, Sean tampoco. Bo ta tei tempo ei? Bo ta tei na 1840? No, ami no ta ainda. Bo tampoco ta tei ainda, ok. Pero nos sa con hendenan tabata traha tempo ei. Nan ta bin hunto, yuda tur ta yega pone un man, ta trece algo material, ta bai piki piedra, bin pone nan, traha, nan a traha. Ke miembronan a traha nan nan cas di sociedad pa nan reuni, pasobra e prome Añanan di e organisashon ta na kas di hende nan tabata reuní. Na kas di hende ta kasi tesoreronan ta bai pa bai paga, nan ta kende di asina e kos a bai. Ora ku nan a traha nan edifisio, ta pone nan a pone man huntu pa nan hasié. Awor, e tempu djawoor aki ta asina. Kos a kambia kompletamente. Bo no por hasi asina. E tempu ta enteramente otro. Ke men un dado momento nos a kuminsa buska fondo. Mi mes a cana basta caminda bai wak tur e fondonan cu tin na Hulanda na ahí cu Esey ta otro trabou otro vez. Sí, esey ta un trabou basta formal. Nos cuminsa papia cos ki fue aña dies 2018 no? Cu nos ta cuminsa ta cana cana ta cana ta busca sèn pa mantencion. Nan ta bisa bo no cu beton no. Oh. Ve? Nan no ta duna sèn pa beton. Oh. Ki men di cu bo mester di Nan ta duna tur sorti di actividad pa pa mucha, pa pa hende grandi, tur e cosnan aki sean pa proyecto masha bunita, pero pa beton no. Pa palu si. Pasobra nan no ta comprende cu nan ta bisa manera un situacion manera nos ta. Esey ta un punto tambe no. E organisacion aki ta un organisacion cu no ta tur hende ta comprende ta kiko ta. No ta cos cu bo ta topa tur dia cune. Anto ora ta dificil pa hende comprende ta kiko ta. Anto ora ta a base esey cu nos a cana, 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 cana ta te na aña 2021 cu nos a e ora nos a bisa ok nos a cuminsa mira e luz a cende leu esaki a cuminsa cana yega te cu nos a yega na 2023. Nos a keda kla ku sèn pa por a kuminsá traha. Anto fin di aña pasá trabounan a kuminsá, anto nos a kaba òf ta kabando, pasobra e trabou no ta kla ainda, tin ku kaba ainda, fin awor aki nos bai keda kla ku e edifisio kompleto. Pero e ta por ta praktikamente kla, falta ultimo kos di kurá pa drecha ku kos asina aki, pero ta kla kompleto. Pasobra bo tin ku haña hendenan tambe ku ta traha serio tambe, kompania pa traha serio. Traha serio i ègt wak pa trabou kana. Kana i kaba. Bubui, nos a menciona Buurtcentrum, Bubui ta presidente di Buurtcentrum tambe? No, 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 no. Sin di bario si mi ta, mi ta. Si, pero mayoria di nos sa kiko a pasa ku e Buurtcentrum, mi ta kuadra ora nos sa bai ayanan, nos ta para paden mira dor di skeur mira pafó. Korekto. Ta ei banda bo. Tur tur kas ei banda tin e mesun problema ei. Pero a tene bon kuenta ku e edifisio nobo aki? Korekto. Nos a hasié pasobra na momento ku nan a kaba di tumba e edifisio ta tin un loader ta trahando. Koba. Si, e loader ta trahando, e loader ta para einan. Nan ripará ku e loader so ta sak. Para, para ta sak bai aden te herinan. Su peso su. Si. E loader e no tene su sutei tampoko. Bo ta komprendé? Anteori esei a bira mesora. Mi bisa, ey, ora rato nos tin ku hasi algu otro kinan. Anteori mester a bai koba kasi dos meter nei pa yena ku grijs. Pisa, bolbe yena, bolbe pisa loke a nos ku a bira meer werk. Sí, i ya ta otro kos. Esei bin ku nos aki anteori ku por a pone fundeshi stabil pa asina por a pasobra e intenshon ta ku aki tres aña ta luga ku esas kere. Esei ta e intenshon. No, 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 e ta bai. Mester bin stabil. I ta gracias na e constructor i Taxabon cu a zorg pa e diseño cu tambe controlnan, guias i a tira trabounan, nos a dicidi ora i ban haci esaki aki. I djei despues cu e gobierno anterior di Boneiru a zorg pa nos haya e fondonan, despues e gobierno actual a zorg pa nos haya sobra loke ta mester pa e meerwerk pa nos por a caba e proyecto aki. E edificio prome ya mi ta kere ta un un bon un bon adelanto tambe pa e sociedad door di un edificio nobo pasobra e edificio bieu por ta. El a bai ya caba fe moda cu Sí, sí, en ta su tempo. En ta adecuá mas pa wanta reunion. Por ta djesei e wanta cu e nan no ta bin reunion tanto, pero awor cu tin edificio Ban nobo, spera cu nan ta bin. tin hopi activi-, posibilidad den edificio nobo, mi ta, mi ta kere. Sí, sí, sí. Na ki momento mi ta dal un buelta. E ta completamente equipá pa e tempo dje awor. Ai, awor lo si. Sí, completo cu tur su facilidadnan, cu tur cos, pasobra e intencion ta cu nos tin edificio y ta e intencion tin e salenan, cu e sale nos lo por bay haci uso di dje pa tur soort di actividad. Esey ta e intencion. E actividadnan cu Mester di un espacio cu su air condition, cu su screen pa bo pasa un duna un presentacion, cu su internet, cu tur su cosnan. Tur esey por bo ricibi condolencia ayden, por pone un defunto reposa ayden, pero tambe por us'e pa charla, por us'e mesun sala ey pa Un enkuentro, pa reunion, pa ke men di esei ta intencion, ke men di e ta multifuncional. Esei ta intencion. Ku kaminda ku e tei kaba ban hasi uso di dje. Bo por e bisa hoy pa tene un defunto einan tambe lo mester tin un lugar por manera un freezer ku kisas ta pensa riba pidi tambe. Dispensa, dispensa bo tin un oyente. Oyente bon dia. Bubu chon. Bubui. Bon dia. Un bon programa. Un kos si ku mi kier a puntra Bubui ta unda e edukashon ei a keda ku e manera kos ka pèrdí. Mi mi no sa pero Bubui mi konosé Bubui ku Bubui a lanta ai na Bos di Boneiru papia. Despues e mes a lanta bai forma su lanta su radio. Ata awoki homber mi a sinti un alegria. Mi di bo e ta un union aki. Ata bo bui na Bos di Boneiru ta trece algo ku a wòrdu pèrdí aki na Boneiru. Bo pui mi ke skucha i mi ke tende di bo pasobra bo ta un hòmber den e komunidat aki. Ami ta gaña bo rèspèt. O serio, mi tin bo un hòmber di rèspèt den e komunidat di Bonaire aki. Unda e edukashon ei a keda? Masha danki Bubui, mi ke tende bo kontesta. Sí, danki Ibi. Edukashon e ta bini di mayornan. Einan ta manera Chon bisa ta su mayornan in keda den sosiedat esei ke tu bai ta mesun kos e ta ke tu bai mesun kos mayornan ta inke yunan den sosiedat pero nos tin un tendensia ultimo ki ku kombersando ku e hobennan e hobennan profeshonal awor aki tin Ku ta bisa, Ey, e kos aki ta bon, mi ta bai bira miembro. Esei ta un tendensia di e ultimo añanan aki, ku hobennan ta bisa, Ey, mi ke mi ke bira miembro. Pasobra nan ta sinti ku ku nan ta por ta solidario den nan komunidat. Pasobra manera mi a komprendé tin un un señora ta bisa, Eigentlik e no mester dje koki, pasobra e tin su trabou, e tin su entrada, e tin un bon entrada, pero E ta bira miembro pasobra ke ta solidario ku esun ku si mester di ayuda ei. Esei ta unu. I pa kasualidat e siman aki mes mi tin un señora ku ta hoben ku mi a papia kuné for mi pas mi a splik'é di sosiedat el a bisa ey mi lo ke bira miembro i el a bira miembro e siman aki. Ke men di ku poko poko esaki e ta drenta den e hobennan tambe ey wak e kos aki ta un kos bon. I esei ta edukashon ibi ku ta bisa nos tin ku informá ta p'esei tambe ku nos ta dunando hopi informashon pa hende nan sa tin un sosiedat ku ta un ta yuda otro. Anto esei ta e base anto esei tin ku keda tambe komo base pa esaki i tur djadumingu entre nuebe or ku diesdos or. Bo por akudí na e kas na Rincon i bo por bira miembro. E ta posibel. I tur hende por bira miembro. Entre diesdos ku 49 aña. 49 aña si. Si, no? Si, ke mende di bubu, bubu bira miembro. Ta te kiko, ta pa kiko. Kaduká, bubu, buisa kaduká ka. No tur ke ta kaduká. Si. E lugar tin kurá grandi bubui? E tin kurá, no grandi si, pero e tin kurá. Pasobra e edifisio mes ta basta grandi, ta mas grandi ke esun promé. Pasobra mi ta mira riba e pregunta di Chon ku e posibilidat di freezer t'ei. Ah, ok. Nos ta tene kuenta kuné, e freezer no ta ainda, pasobra no ta nos ta bai sòru ku esei, pero nos ta den kombersashon ku nos Consuelo pa einan bin e fasilidat di freezer, fasilidat tambe pa por atendé ku e defuntu einan i ku ta un deseo hopi aña kaba ku Rincon tin, di hopi aña ku nan ta bisa si lo ta bon pone un freezer na Rincon, ki dia sosiedat pone un freezer? Awor. Nos no tin e negoshi di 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 No. di di funeraria. Nos ta un sosiedat ku mester sòru pa e miembronan. Juist. En teorie nos Esei ta un tin fasilidat ku ta por fasilidat ku nos ta sòru si pa e infrastruktura ta ei, Juist. ku nos Consuelo, nos ta kombersando awor aki, si tur kos bai bon, e pronto e ta ei. Juist. E fris ta ei. Pero bo bo ta bisa ku tin hende djawendia ku ta kuminsá ta hala seka. Si, e Anto interes ta kuminsá bien. pasobra tin hende ku ta kuminsá pensa un Un sociedad cu a bira shen aña tin un motibu palpabel su tras. Si, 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 si. Esey ta cos no, e, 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 e continuidad ta masha importante. Anto a base esey cu, cu nan ta mira cu ta un cos serio ta. Si, si, claro. Anto cu e tin su derecho di asistencia. Si. Sigur. Hopi bon. Wi su, su papa Tonchi tambe tabata miembro? Si. Si. Te en cambio den. Si. Awel. El en cambio den. El en cambio la si miembro, anto na un dado momento e tabata den, e no ta den directiva direct, pero e tabata suplente di directiva. So nan ta tin e tempo ya nan ta tin tambe directiva y su suplentenan. Ke men ora ku un miembro kai afó, e suplente ta drenta. Despues tin un miembro, un oyente, oyente bon dia. Bo ta miembro tambe. Amo ku mil amores, sigur sigur, despensa mi ta pidi, ma bubui, ami ta puntra no, mil miembros tin den e organisashon ei? Ami ta puntra dikon nan ta presenta, kiko pasa, kon nos por hasi pa yega seka nan, pasobra ami ta kende pone un dòler so pa luna. Ta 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 mil dòler. Mi ta bai no, un dòler, mil, ta ta basta sèn. Awor dikon nan ta presentá? Ai mi ke yega, nan mester presentá. Sí. Sí, bon, mi ta sigui skucha, masha danki. Danki. Sí, e ta e ta algu ibi ku nos tambe tin e mesun pregunta, kon hende nan no ta bin reunion? Pasobra Nan ta paga si i nan sa ku tin reunion pasobra for nan e paga nan ta mira tambe tin reunion general tal dia. Ke wende di ku nan sa ke ta ei pero e interes no ta ei. Pero e tin di haber ku ta kuenta di koi morto? Por ta bon bon. Pero si tin koi. Nan ta paga si si. Nan ta bin paga si pero e interes pa reunion ta esei ta e kos no. Tambe mi a tende wende bisa. Eigenlijk mi bai reunion dos bia, pero ta mesun kosnan, ta tur kos, ta mesun sifranan, ta kosnan, ta mesun kos tur bia, ta si, ta tal kos a pasa aki, ata relato aki, ata aki, aki, e ta bai bon tòg, wèl, mi ta bin. Bui, nos ora yega, nos a kuminsá lat, Feliciano a permití nos pa Bai un tiki mas. Bai un tiki mas awe, anto nos ta gradisí. No tuma bo costumbre. No tuma bo costumbre. Feliciano a mustra cu dede na ladio. No tuma bo costumbre. Bo mustra dede asina aki, e ta un cos serio, no? Cos serio tin ser. No tuma bo costumbre. Masha, masha danki pa bo bin su tempo. Si. Danki pa invitacion. Si, e tabata hopi interesante awe. Mi ta kere hopi hende lo atende con un pobo wanta un organisacion shen aña. Si. Danki pa invitacion. Feliciano, danki pa e koffie. Si. Y ons bisa. No tuvo costumbre, no. Otro, otro bia mi bisa que bo, sorry pe coffee tey. Ja, maar sí. O di con a punta over de cura, pasobra dia dia 5 que luna ta yen. Anto anochi cu luna yen ta na Rincon atrobe, pero ya nos ta bay na Caboya Ranch. Y nos ta espera tur hende. Oyentes, esaki ta bego pe siman y te otro siman cu Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.